Ayaw mo mag-kiss sa akin? Kiss muna. Kiss na muna. Ay, ubo po siya. Di ba may ubo ka? Magaling ka sa ubo mo, ha? Alam ko may sarili kang gamot, may sarili kang remedy, kaya pagaling ka, ha? Very good. Chan-chan. Very good si Chan-chan, ha? Good girl si Chan-chan. Kiss na. Kiss na. Very good man si Chan-chan. Very good si Chan-chan. Good girl mo si Chan-chan. So si Chan-chan. Kiss na may mami Chan-chan. Kiss na kay mami. Sige na. Diba tinitingnan mo dyan sa taas? Hmm? Oh. Hey, malug ka. Ito na, mahigda ko.